So, bong bong nè, sự phát công chung can channel YouTube nâng Facebook page bọc nhóm chung một nhóm Sambath. Ngày nay chúng mình tin bọc xe chạy chun là bong bong nè, tiếp tục nâng Isolator hay nâng MCB. Chúng mình thuộc cả việc tiếp bằng hai từ bong bong nè, nói tới Isolator, nói tới MCB. Nó bên này nên nó đang sao hai, nó bên này nè nóเป็นดังหรือว่าปลาอุปกรณ์บางตั้งแต่ทั่วสัมผัสบอกนี่ประมาณยุคไว้ให้มันมีการกดการใช้ดา Hello everybody, please be welcome to join my YouTube channel and my Facebook page. I'm Sambath. Today has a special topic to discuss with you or explain with you about Isolator and MCB. What is Isolator? What is MCB? So, if we know how to use the component or accessory or material correctly, so can prevent your humans can use for long time. Also, can say like safe for you also. And so one more can save your money also. บ้านคนนั้นโชว์ตลอดเทนวัดสำหรับบางคนทำไมมันตอนบ้าน subscribe YouTube channel follow Facebook page บอกน้องส่งช่วย subscribe นึง follow Facebook page บอกน้องได้พอมาแล้วยังนึงโชว์บนโต๊ะแล้วนักน้องสไลด์บอกน้องOkay, for who's not just for who use not just subscribe my YouTube channel or follow my Facebook page, please subscribe or follow my YouTube channel also. Okay. Now start to go to my slide. We detail you more about the Isolator and also the MCB. Okay, let's go. Okay, we start to know. I will comparison for you about the MCB and Isolator. The MCB meaning miniature circuit breakers, so comparison for you with the isolators. MCB is an electrical safety device designed to protect an electrical circuit from damage caused by overload and short circuit. Its basic functions is to interrupt current flow to protect equipment and to prevent the risk of fire. Unlike fuses, which operate once and then must be replaced. The circuit breakers can be reset either manually or automatically to resume normal operation. This one the pictures of the MCB. Mostly MCB they have like symbol here. Meaning you really hard to see, but mostly we have like that. And MCB mostly they use into the distribution box like that. But for the isolator, we cannot use it for distribution box like that. We can use it for only earn off the power for the equipment only. It's no have the protection. បាទបងប្អូនទាំងគ្នាតើតើនឹងចំណុចនេះខ្ញុំប្រៀបធៀបអ្នកគ្នាអំពី MCB ជាមួយនឹង Isolator ឲ្យអ្នកទាំងគ្នាបានដឹងតើតើនឹង MCB គឺជាឧបករណ៍អគ្គិសនីស្វត្ថិភាពមួយយ៉ាងដែលគេផលិតមកដើម្បីការពារ circuit អគ្គិសនីឬក៏ប្រព័ន្ធអគ្គិសនីនៅពេលដែលវាលើបន្ទុកឬក៏គួរ circuit ឬក៏ទុសេពេលកាលឡើងគឺវាឲ្យដាច់ circuit ហ្នឹងដោយស្វ័យប្រវត្តិដាច់ចរន្តដោយស្វ័យប្រវត្តិកុំឲ្យធ្វើឲ្យខូចឧបករណ៍ឬក៏បញ្ហាកើតជាអគ្គិភ័យប៉ះពាល់ដល់ផ្ទះសម្បែងរបស់អ្នកទាំងគ្នា
MCB because we chooseពេលយើងប្រើប្រាស់ហើយគឺវាដាច់យើងត្រូវដូរថ្មីតែ MCB យើងប្រើប្រាស់នៅពេលមានការឆ្លងលោតហើយយើងអាចយកវាមកប្រើប្រាស់ម្ដងទៀតបានវាអត់បញ្ហាទេអញ្ចឹងវាផ្ដាច់ជាប់វាផ្ដាច់ដោយសារប្រវត្តិអញ្ចឹងតែ This the MCB also show you more features. We have like NG meters, or you can use it like this. We also have OCBOs, V and Os, MCB for separate to give the source for your room, for each room like that. Easy to control, easy to if have any fall happens, so your MCB will identify and sort and treat that thing. If you use only one MCB in your homes, it not good. Only one fall, your home all will black out. Also, we have to identify the falls, identify the problem. បានអ្នកនរគ្នានេះជារូបបង្ហាញបន្ថែមទៀតទៅនឹង MCB ទីរបស់វាអាចការពារ overload ឬក៏ short circuit អញ្ចឹងណាការពារលើតុ security ហើយចំណុចមួយទៀតយើងប្រើ MCB ជាចំណុចល្អយើងនេះមាន NG meter មានអីផ្សេងៗទៅយើងមិនអាចប្រើ MCB តែមួយក្នុងផ្ទះអ្នកនរគ្នាទេបើសិនអ្នកនរគ្នាផ្ទះអ្នកនរគ្នាមានបញ្ហា fall បញ្ហាកំហូរឆ្លងខ្សែហ្នឹងឯកាលឡើងយើងដាច់ធ្វើឲ្យលុតភ្លើងអ្នកនរគ្នាតែម្ដងអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាត្រូវបែងចែកបន្ទប់ណាបន្ទប់មួយត្រូវមានជាយោបល់របស់ខ្ញុំបន្ទប់មួយត្រូវមាន digital មួយដើម្បីបើបន្ទប់លេខ1វាមានបញ្ហាបន្ទប់លេខ2វាមានភ្លើងធម្មតាយើងងាយស្រួលប្រើប្រាស់ហើយងាយស្រួលរកកំហូរបើសិនវាខូច load digital មួយណាយើងអាចដឹងថាបន្ទប់នេះមានបញ្ហាយើងងាយស្រួលរកកំហូចហើយនឹងងាយស្រួលក្នុងការប្រើប្រាស់បើសិនយើងប្រើ digital បែងចែកទៅតាមបន្ទប់របស់យើងមួយតាមឧបករណ៍របស់យើងមួយដូចជាសិនជាឬក៏ព្រីឬក៏អីផ្សេងៗយើងបែងចែកវាដាច់ដល់ឡែកទៅបើសិនមានកំហូចកើតឡើងយើងងាយស្រួលរកហើយងាយស្រួលប្រើប្រាស់ដល់ប៉ះពាល់ដល់ការប្រើប្រាស់របស់យើងបើសិនជាយើងប្រើតែមួយបើវាលុតទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងណាបាទ This the isolator you know like the example like the symbol is different from the CB. Some isolator like this, some isolator like this. You can see the current. This one like a little bit small, but I think you can see this one 63 ampere. So they have like symbol like this. Let's go back to this one MCB. They have like symbol like this. But for the isolators, mostly they have a symbol like different, so you can identify which one MCB, which one isolator. The isolators, you can say like what is isolator? Isolator is a switching device that offers making and breaking of electric current in a circuit. Switching on off only. Isolator easy to cut off. Why we use the isolator? Isolator we use to cut off the circuit. When we can use it for like easy to cut off the power due to unlimited on off. Also double protection for human work during the maintenance. Example, if you use the MCB for turn on and turn off equipment, turn on, turn off your motor or your equipment like that, it's not good because all the MCB we have the number of like you can say the limited for off and on. So if you off on, it reach the number of
the manufacturer provides, you will cannot use that MCB. But for the isolator, is no have the limited for on off. You can on off many times, so it's no problem. And one more thing, you can use it like for the ball protection for when some person is work at size. You can off the MCB. Also, you can off the isolator. So it's will more protection for your people work at size. បាទបងប្អូនអរគ្នាតើតើនឹងហើយទៅជា isolator គឺជាឧបករណ៍មួយយ៉ាងដែលយើងប្រើសម្រាប់ផ្ដាច់ចរន្តអគ្គិសនីសម្រាប់ on off ហើយវាអត់មាន function overload ឬក៏ short circuit អ្វីផ្សេងៗវាមាន function លើបន្ទុកឬក៏គួរ circuit យើងហៅសម្រាប់ថាទុសេផ្សេងៗអត់មានវាប្រើសម្រាប់តែបិទបើក circuit អគ្គិសនីបិទបើកចរន្តដាច់ភ្ជាប់ចរន្តអគ្គិសនីធម្មតាទេតែ CB វាមានប្រព័ន្ធការពារដូចជាលើបន្ទុកឬក៏គួរ circuit ឬ RCCB ជាដើមអាចឆ្លងដីយ៉ាងផ្សេងអញ្ចឹងណាចឹងហេតុអីយើងចាំបាច់ប្រើ isolator យើងប្រើ isolator ពីព្រោះមានថា isolator វាអត់មានចំនួនការដាច់ជាប់ទេយើងអាចដាច់ជាប់ប្រហែលដងក៏វាអត់ខូចដែរសារវាអត់មានចំនួនដាច់ជាប់សម្រាប់ MCB យើងយកមកប្រើសម្រាប់ដាច់ជាប់ឧបករណ៍យើងជាបិទបើកម៉ូទ័រអីផ្សេងៗយើងកាច់បិទអាចបើកាច់បើកចលឡើងដល់ចំនួនដងដែលក្រុមហ៊ុនមួយគេផលិតវាមានឧទាហរណ៍ MCB មួយមានចំនួន1500ដងនៃការបិទបើកអញ្ចឹងមកគ្រប់ចំនួន1500ដងនៃការបិទបើកអញ្ចឹងយើងប្រើការទេខូចហើយ MCB ណាមកតែ isolator វាមានចំនួនហ្នឹងទេយើងអាចបិទបើកម្ដងក៏បានតែមួយទៀតវាអាចជាប្រព័ន្ធការពារសម្រាប់យើងធ្វើការផ្សេងៗទៅយើងអាចបិទ center ហើយយើងអាចបិទ isolator ទៀតមានន័យថាយើងអាចចំហ center ហើយយើងអាចចំហ isolator ទៀតឧទាហរណ៍យើងធ្វើការជួសជុលម៉ូទ័រឬក៏ឧបករណ៍ផ្សេងៗចឹងធ្វើការបិទ center ហើយយើងធ្វើការបិទ isolator ទៀតចឹងដូចវាការពារយើងពីរជាន់នៅពេលយើងធ្វើការផ្សេងៗហ្នឹងដើម្បីយើងការពារកុំឲ្យយើងងាយនឹងគ្រោះថ្នាក់ដែរចៃដន្យមានណាម្នាក់គាត់មកបើក center ហ្នឹងប៉ុន្តែ isolator ហ្នឹងយើងនៅតែគាត់មក on center ប៉ុន្តែ isolator យើងនៅតែចំហចឹងភ្លើងអត់ទៅដល់អ្នកដែលកំពុងធ្វើការអាចគាត់សុវត្ថិភាពផងដែរចឹងមានន័យថាវាជួយការពារសុវត្ថិភាពពីរជាន់ផងដែរដល់យើងណាហើយទៅតងនឹងokay how to identify MCB and isolator the MCB you will find easily the symbol like this one the overload and this one the overcurrent or short circuit symbol so if you see like this one meaning the MCB because it have the protection. If you look the housing or body, it look like the same. This one also the same, but only you look at the symbols, it will be different. So you can identify this one MCB. Also this one the isolator. Isolator only like this, only show for the on and off. It no have any protection like the overload or short circuits. ចឹងអ្នកទាំងអស់ហើយមានន័យថាដើម្បីធ្វើម៉េចយើងដឹងថា MCB និងក៏ isolator បើយើងមើលរូបរាងខាងក្រៅគឺវាដូចគ្នាប៉ុន្តែយើងត្រូវចំណាំលើសញ្ញារបស់វាទៅទៅ MCB ទៅមានសញ្ញារបស់វាអញ្ចឹងវាមានសញ្ញាលើបន្ទុកហើយនឹងសញ្ញាគួរ circuit សញ្ញាទុសេហ្នឹងតែសម្រាប់ isolator វាអត់មានសញ្ញាទេអត់មានប្រព័ន្ធការពារទេមានសញ្ញាស្ដាប់តែជាប់ធម្មតាអញ្ចឹងយើងទិញឬក៏ជ្រើសរើសឧបករណ៍ប្រើប្រាស់គួរតែពិនិត្យបានត្រឹមត្រូវដើម្បីសុវត្ថិភាពដល់ឧបករណ៍របស់យើងហើយនឹងសុវត្ថិភាពដល់ឧបករណ៍របស់យើងហើយនឹងអាចដល់សុវត្ថិភាពដល់គេឋានឬផ្ទះសម្បែងរបស់អ្នកនរគ្នាផងដែរ
Okay, thank you for watching. បាទអរគុណបងប្អូនទាំងគ្នាដែលបានទស្សនាវីដេអូខ្ញុំពីដើមរហូតដល់ចប់បាទជួបគ្នាវីដេអូក្រោយបាយបាយ